Nyob zoo cov viv ncaus sawv daws na. Hnub no kuv luam tau cov ntaub no ces nws zoo nkauj heev li os. Yog tias leej twg xav yuav coj mus ua laj luam los yog tias xav yuav coj los xaws hnav tej ntawd na yom, ces nej tiv tauj rau kuv na. Nej hu rau kuv tus xov tooj thiab hu rau kuv lub Messenger ces kuv teb tau nej na yom, ces nej nyiam yam twg los kuv ua tib si na. Kuv ua ob peb yam os. Cov no yog cov ntug tes tsho na, cov no yog cov ntug tes tsho Hmoob Dawb. Kuv lub maiv, kuv lub xov tooj nws pom qab qab na yom, tab sis tiag tiag pom saum tiag tiag no nws zoo nkauj dua no na. Kuv ua ob peb yam mauv li os, kuv ua ob peb yam mauv li na, leej twg nyiam yam twg no kuv yeej muaj tib si na. Kuv ua cov paj ntaub qwj no xwb zoo nkauj heev li os. Ib cov ces yog cov no na. Leej twg nyiam no ces nej tiv tauj tau rau kuv os. Cov no na, cov no yog cov kuv nyuam qhuav mus luam los. Cov no yog cov kuv nyuam qhuav mus luam los na. Nws zoo nkauj heev li os cov no. Ob peb yam li na. Cov no yog cov cev tsho na. Yog tias leej twg nyiam no ces nej nug tau na, kuv ua tus nqi zoo nkauj xwb os.